Watch the news updates of your favorite celebrities. Alright, so my correct correct people dem, no be small thing o. Nollywood actress Anita Joseph, since wey she just marry now, so she just dey pepper dem haters. Dem haters wey dey say she no go drink water, keep e cup, yeah. Alright, so make una listen to this pepper dem song wey she, her husband, and the other person be like say na her husband friend dey dance. When your enemy say you're a clout chaser, you now carry it from down. Give them like this. Back to sender. Hey. When your enemies insult you for no good reason, Hey. do like this. And so? So you go just dey that and so, and so, and so, then you give them gboza. The next song wey dem wan dance na when your enemy want to outsmart you, omo. Hey, na so you go begin dey ginger, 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 ginger. Then you go come give them. Then the next dance na when your enemies thinks they have cornered you. Hey, na there you go come dey give them. Hey, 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 hey. Before you know, you give them Dr. Kemi style wey you go just turn round. For some of una wey una no know Dr. Kemi style, e get one video wey bin surface online wey Dr. Kemi, you know, dey argue with all these SARS people wey dem dey like to dey embarrass people anyhow for road. Once they just see say you do dada, hey, you don become yahoo. Once they see say you wear, drive flashy car, you don become yahoo. You understand that kind level? So na im Dr. Kemi give them that style. So na it Anita dem dey dance so. Make una no vex say I voice over the video for halfway o, na because of copyright matter o, na im me I dey run so. Alright, so Big Brother Naija this year get so many goodies, and the price na 85 million. For inside that 85 million, 30 million na im be cash prize, a two-bedroom apartment courtesy Revolution Plus, a top of the range SUV from the Nigerian auto maker Innocent Motors, a trip to Dublin courtesy of Guinness, home appliances courtesy of Canfrost, a trip to Dubai packaged by Travel Better, a year supply of Indomie noodles, Munchit and Colgate toothpaste, a year supply of Pepsi, a branded chiller, and a trip to watch UEFA Champions League final and a brand new Oppo mobile smartphone. So they say they still get many ogbonge surprise wey they go unveil to us. Alright, so I go put link of my Instagram account for the description box so that anybody wey wan watch this show live, make e just run na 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 go follow me on IG as I go dey upload their videos, dey do live stream join am. Alright, so Nollywood actress wey dem dey call am say Mercy Johnson Okoji and her husband and the whole of her family, dem still dey US. So she come share these adorable photos wey she come write say, "I dey hear word? No, at Prince Ogochi don tire for my wahala. Please, that her haircut went well o. Happy new week, everyone. May it be filled with smiles and laughter and many wins." Oh, I'm still just on the I have mercy. I'm happy. Hey, look here. Veteran Nollywood actress wey dem dey call am say Rita Edochie, with plenty plenty joy for inside her belle, don give her pikin hand o for marriages. So it was indeed a party after party where she, friends and family dey celebration in so. But the level there be say this our beautiful, beautiful, adorable Nollywood actress, people come dey see say, ah, na she be Peter Edochie wife o. No, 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 no be she, no be she. But Edochie bin don, you know, don clear the air I beat some years ago. Yes, so e don clear the air some years ago. Say, ah, as e be so, no be my wife o, but na my younger brother wife wey be say I take 7 years take senior am. I just dey try to clear that misconception because even me sef, I been dey think say na she be veteran Nollywood actor Peter Edochie wife. Alright, so veteran Nollywood actor wey dem dey call am say Kanayo O Kanayo don prove say e no too dey late to fulfill your dreams, as him don go back go finish him law school with much joy for him heart. Na him come dey thank all him supporters, come say thank you for your prayers and support, congratulating me without knowing what and why. It's called friendship, it's called trust, it's called confidence. We keep it low and conservative till after the call. I love the fact that he went back, you know, to pursue his dreams. You know, most people, they go say, ah, that lawyer wey no fit do. Ah, my son, you go be lawyer o. You go be lawyer. That's what most African parents do. You know, they go say, ah, I been so much love lawyer, so I no come fit be am. My pikin go be lawyer. No, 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 no. Fulfill your own dreams. E no matter the age, fulfill am. Your pikin too go come still do wetin sweet him belle. Alright, so Hushpuppi, see what you have caused. In the voice of Williams Ojemba, when he wan begin dey do all those thing, funny, funny comedy. Alright, so Williams Ojemba say they don, you know, detain am for over 14 hours inside the US airport just because of say him dress well. They come dey think say, ah, Tolato na him bad pass. This guy na yahoo. Nothing go make me. Why I go say this guy no be yahoo, especially as they see am with Nigerian passport, come still be say him get job. So the level there be say him no come dey happy at all, him belle no sweet am as him come make video come dey address young guys of our generation, say make dem stop this yeye thing wey dem dey do, as to hustle legit na him be am, no be all this half done hustle wey dem dey do, wey at the end of the day e go put dem for trouble. Alright, so na Uncle Ebuka birthday. Na him wife write this sermon for am. Dey wish am happy birthday, come still do this video wey dey play so. Make I read am o, if I no fit read am finish. Oh, thank God say case no dey. Alright, so say happy birthday to my absolute best friend. Words are not enough to express my love for you. You are an awesome father and great husband. The girls and I could never have asked for a better person to be in our lives. I am forever thankful to God for sending you to me. I bless the day I met you. Thank you for being a constant light in my life, my motivator and support system. You are my always and my forever. Alright, so I go end am here. Oga Ebuka, happy birthday. Yes, so we can't wait to see your swagger dressing on the screen of Big Brother Naija. Alright, so Bobrisky announced pregnancy. Say, I am the first trans ever to take in. OMG, I'm so happy. Bobrisky, you wish. Alright, so you can say right again. I can't hide it anymore, guys. I am 2 weeks gone. Congrats to myself and Bae. For the second time, Bobrisky, you wish. The thing no do Bobrisky o, as e come dey dance duduke, duduke, duduke. The raining song wey dey rain now, wey people dey pack clothes, dey put it for belle, dey dance anyhow, anyhow. Dey jolly their self. So the level there be say, I don't know, Bobrisky, this guy sef, no be today been dey talk say e get belle, but I don't know, I know say e get surgery wey you go do wey you go cut your John Thomas comot. E get the one wey you go do wey you go put Bobby. E get the one wey you go do wey they go even put you punani. So me, I no know whether they don dey put womb too, because na womb na I be know say, ah, God still pass them for that one o. They never fit put womb wey person go take born. But Bobrisky now dey claim say e don get belle. I no know whether na true or na lie, but my spirit dey tell me say na lie. Although im friend Tonto Dike don promise am say anyhow wey im craze reach, say im no go ever fit leave im side. Make I read am for una. So when Bobrisky posted the video and wrote, "Babe, we're gonna have a baby soon, yeah? Just don't laugh at me." Na im Tonto Red come laugh, put hand for head, laugh how many times, say, "I can't throw you away. Never, my cross." Na im Bobrisky come reply at Tonto Red, come laugh three times, say, "Bestie for life." So Tonto Dike don assure am say no matter how your craze be, no matter how you be inside life, me, I no go fit throw you o. All right, so my correct correct people, na the level be that, una do.